Baik, pemirsa, Anda punya masalah dengan mendengkur? Kita akan membahas itu juga dari pandangan sisi Islamnya. Mari sama-sama kita saksikan, ini dia beritanya. Mendengkur dalam Islam. Pemirsa beriman, tidur merupakan salah satu aktivitas penting dalam kehidupan sehari-hari. Ketika kita tidur, kita mengistirahatkan tubuh, merefresh pikiran, serta mengisi kembali tenaga setelah menjalani berbagai kegiatan. Ketika kita tidur, kita juga belajar untuk mati dengan diambilnya jiwa kita oleh Allah ketika kita tidur. Ketika tidur ada banyak hal terjadi pada tubuh kita yang terkadang tidak kita sadari. Salah satunya adalah mendengkur. Bagaimana Islam memandang dengkuran dan bagaimana dengkuran ditinjau dari kesehatan? Berikut pemaparannya. Mendengkur dianggap sebagai gangguan ketika tidur dan bisa timbul karena berbagai hal. Misalnya saja, kondisi tubuh yang terlalu lelah, adanya masalah pada organ yang disebabkan penyakit yang kemudian mengganggu pernapasan ketika tidur. Mendengkur juga disinggung dalam hadis, yaitu hadis Bukhari yang artinya, Ibnu Abbas beliau berkata, setelah itu beliau sholat sesuai yang dikehendakinya, kemudian beliau berbaring dan tidur hingga mendengkur. Hadis riwayat Bukhari 135. Beliau pada hadis tersebut mengacu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah pernah pula mengalami tidur mendengkur. Namun kemudian Rasulullah mengajari kita cara tidur yang benar, yaitu dengan cara miring ke kanan. Karena salah satu manfaat tidur miring ke kanan akan mencegah jatuhnya lidah ke pangkal yang dapat mengganggu saluran pernafasan. Tidur dengan posisi telentang mengakibatkan saluran pernapasan terhalang oleh lidah yang dapat mengakibatkan seseorang mendengkur. Setiap cara melakukan berbagai hal yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita selalu memberi kita manfaat. Seperti cara tidur yang barusan kita bahas untuk menghindari mendengkur. Ibnu Qayyim al-Jauziyah, seorang intelektual Islam, berkata, barang siapa yang memperhatikan pola tidur Rasulullah, niscaya ia akan memahami pola tidur yang benar dan paling bermanfaat untuk badan dan organ tubuh. At-Tibun Nabawi. Lebih lanjut, Ibnu Qayyim dalam At-Tibun Nabawi menuliskan bahwa Rasul tidur dengan memiringkan tubuh ke arah kanan sambil berzikir kepada Allah hingga matanya terasa berat. Terkadang Rasulullah memiringkan badannya ke sebelah kiri sebentar, kemudian kembali ke sebelah kanan. Tidur seperti ini merupakan tidur paling efisien untuk mengurangi berbagai kemungkinan buruk yang terjadi pada tubuh kita ketika tidur. Pemirsa beriman, orang yang mendengkur saat tidur menyebabkan tubuh kekurangan oksigen, bahkan terkadang dapat mengakibatkan terhentinya nafas untuk beberapa detik yang akan membangunkannya dari tidur. Orang tersebut biasanya akan bangun dalam keadaan pusing karena kurangnya oksigen yang masuk ke otak, dan tentunya ini sangat mengganggu kualitas tidur. Menurut berbagai sumber, mendengkur terjadi karena masuknya aliran udara pernapasan ke paru-paru terhalang. Halangan bisa berada di rongga hidung, rongga mulut, atau kerongkongan. Halangan tersebut membuat terjadinya penyempitan aliran udara pernafasan yang menetap atau hanya sementara. Penyempitan oleh adanya polip hidung, amandel, atau melemahnya otot pangkal lidah dapat berlangsung terus selama penyebabnya masih belum dikoreksi. Sedangkan dinding rongga hidung yang membengkak karena alergi atau menyempitnya pipa udara karena asma hanya berlangsung sementara waktu. Bila pernafasan melalui hidung terganggu, orang akan bernafas lewat mulut. Pernafasan mulut berpotensi memunculkan suara dengkur, begitu juga kalau anak lidah atau uvula menjadi lemah dan atap mulut bagian belakang atau soft palate ototnya kendur, sehingga menyebabkan udara pernafasan tak lancar mengalir, dan hal ini sering dialami oleh usia lanjut. Ketika hal-hal tersebut terjadi, udara pernafasan yang mengalami turbulensi akan menggetarkan jaringan lunak yang dilaluinya, lalu menimbulkan suara dengkur. Posisi tidur terlentang juga memperkuat munculnya dengkuran. Pada posisi demikian, pangkal lidah merebah ke bawah dan anak lidah serta langit-langit rongga mulut lebih turun sehingga memudahkan terjadinya dengkuran. Jadi anjuran dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam supaya kita tidur dengan cara miring ke kanan merupakan hal efektif menghindari tidur mendengkur. Selain ajaran dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengenai posisi tidur ke kanan, ada beberapa cara mudah yang bisa kita lakukan untuk menghindari mendengkur. Cara-cara tersebut diantara lain: pertama adalah melatih tenggorokan. Setiap harinya selama 3 menit, ujung lidah diletakkan ke belakang gigi atas.
lalu didorong ke arah belakang. Setelah selesai, rapatkan bibir selama setengah menit, buka mulut, gerakan rahang ke kanan dan ke kiri masing-masing setengah menit. Dengan mulut terbuka, kontraksikan otot belakang tenggorok berulang kali setengah menit. Kemudian yang kedua adalah membersihkan hidung, karena memiliki hidung tersumbat membuat sulit bernafas dan menciptakan penyempitan di tenggorokan Anda yang menyebabkan mendengkur. Lalu yang terakhir adalah mengurangi berat badan. Mendengkur bisa dialami oleh mereka yang kurus ataupun gemuk, namun berbagai penelitian menyebutkan bahwa orang yang memiliki badan gemuk lebih sering mendengkur dikarenakan penumpukan jaringan lemak di sekitar tenggorokan yang bisa menghambat pernafasan. Pemirsa beriman, demikian berita mengenai mendengkur. Semoga pembahasan tadi bisa menambah pemahaman kita sehingga dapat membantu dalam menjaga kesehatan. Semoga kita selalu diberikan karunia berupa kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Nambah lagi nih ya, ilmu di berita Islami masa kini. Memang permasalahan kalau di dalam apapun sebenarnya, masalah apapun di dalam Islam itu sudah ada jawabannya gitu. Dan memang kalau misal di sini sudah tahu kita secara medis memang tidak boleh kalau tidur, maksudnya dalam arti apalagi tengkurap ya. Kalau ini tidak tengkurap benar kan? Iya betul. Kalau misalnya gitu tengkurap ya, dan itu memang dilarang di dalam Islam. Dan Rasulullah juga mencontohkan tidur itu madep ke kanan. Sunnahnya seperti itu. Betul sekali, dan itu ternyata juga baik dan bisa mengatasi masalah mendengkur juga tadi. Secara medis gimana ya? Jadi jantungnya tidak tertekan, lambungnya lebih aman karena misal habis makan atau apa. Oke, karena lambungnya posisinya di bawah. Jadi mulai malam ini coba praktekkan tidurnya madep ke kanan. Biar suami istri belakang-belakangan nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa, yang penting sehat ya. Makanya itu bingung tuh. Itu gimana tuh ya? Itu gimana? Itu agak bingung memang sih. Yang satu di kakinya aja, madepnya tetap ke kanan. Jadi kayak gini ya? Tetap depan-depan. Ya baik pemirsa, setelah ini kita akan membahas tentang mu'alaf, tapi orang asing kali ini. Menarik sekali kan, yang berprestasi. Mu'alaf yang berprestasi, maksud saya, maaf. Seperti apa? Jangan kemana-mana, tetap di Berita Islami Masa Kini. Allahu Akbar.